De réir Frances tá taig hish go leor fibanna chruthú ina bósa. Ma gheall ar sin tá rudaí a ghalion olcas ina bósa hamahing agus an sin nuair a tharlaíonn an rud mór an achtra mór le Barry déanann sé sin rudaí waid níos meas a ríist. Feicin si nach bhfuil aon dá leas ach taig ágáil agus Áine thuairt léi. Agus bhí sin sear croí an áiríde. Síolam go bhfáil ar Frances chaile reis agus an plán a bheith reis le chéile. Ach mar dúirt me tá na fadhbanna ró mhór ag a bhainte seo agus ní éicin si an dá leas. Is dói go b'fhéidir go déanann fear b'fhéidir láidir cineál dána leí. Uaireanta siad na bad boys a haineann slim rá atá gíomh ag amach. Carapu. Spin. Spin. Can I watch? Heart. You found the heart to glycharam. Let the hell. Nienish. All right. Okay. Okay. Oh, could make you see kitlers by coupon jazz tea, that? Rinne mé go leor taide agus fuair mé cúna bhain rinn taide an seachras na rún chomá rinne siad san taide chum. Déanann si a seacht níhil rudaí a chuineáil ó chuileganna. Sin rud eile a bhaanint le drogaí agus bheith tócaí do rogaí ar bith ná go bhfuil náirirt agus go bhfuil tú gcuire rudaí chuineáil faoi rún. So déanann si a seacht níhil. Leabhar mé le áiltre psiciatrach a chabhra le daoine a bhí ghail chríd an cineál seo andúil agus a chabhra sé sin go mór chumá. Béidir go deach chun scéal amach ach caithamuid fanacht go bhfeicimuid agus caithan locht féoch na chuináil breanúir a glár. Má ghail ábhar aon chláirt. Le a heil chuig gléachar 1800 ceara chuig an ní aon an den lá nó téochaigh www.drugs.ie.